боламыз. Гьа, пайхаммар макътама яраймы? Ярай, о тартылса, именно бархакъ сёйлей бу, яда онда дей, яда мунда къыйышмай дей. Не, именно шону гьакъында. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Гьали гелейик, къардашлар, биз бир заманда яшайбыз да биз. Нечик заманда? Кёбюсю жагьиллеге бу, мен айтма сюемен, пайхаммарны макътамагъа ярамай деп айтагъанлар. Шолай вакъти гелген. Мисалы, биз насигьатда туруп, намаз нечик эте, ораза нечик эте, къыямат гюню, ону гьакъында сёйлеме тарыкъ эдик биз. Ёкъ, бизге сёйлеме тарыкъ, пайхаммарны макътамагъа ярай деп айтып. Шулай заман гелген, къардашлар, бизге. Эсигизде бармы, буквально бир 10 йыл артда, 20 йыл артда вообще пайхаммарны макътайгъан гьакъында вообще айтма тарыкъ тюгюл эди. Бар халкъ биле пайхаммарны макътама тарыкъ. Бар халкъ биле пайхаммарны сюйме тарыкъ. О, вообще о гьакъда шек де ёкъ эди. Гьали буса шек де ёкъ. Гьа, пайхаммарны макътама яраймы, ярамаймы? О ярайгъангъа, ярамайгъангъа гьадис гёрсетме тарыкъсан, яда буса Къуран гёрсетме тарыкъсан, яда буса пайхаммар оьзю тюшюп айтма тарыкъ: «Эй, мени макъта». Яда муъжизат, илгьам гелме тарыкъ, яда малайик тюшюп айтма тарыкъ о яшгъа, пайхаммарны макътама ярайгъангъа. Пайхаммарны, алейгьиссалату вассалам, бек сюйген капирлер болгъан, бек сюйген яман мушриклер болгъан. Оланы арасында Набигъат деп айтагъан бириси болгъан. Бу яман, яман адам. Гьа, Набигъат тюгюл, яман. Набигъат яхшысы, къардашлар. Бу олай Набигъат, къардашлар. Гьар заман нашидлер охуй. Нашид сиз билесиз барыгъыз да, шу мавлет шу. Нашид десе барыгъыз да билесиз. О заман нашид деп айта эди, гьали мавлет деп айта, не деп айта дагъы да, нече тюрлю бар. Орусча айтсанг, восхваление пророка деп айт сюйсенг, пайхаммарны тувгъан гюню деп айт, не зат сюйсенг айт, шо зат ичине гиремисен, шо ярай, къардашлар. Набигъат гьар заман пайхаммарны макътай болгъан. Нечик макътай? Муна бу сагьат айтып гетди. Къара, бёрю сёйлеген, къувакъ йигитни къутгъаргъан, ташны къутгъаргъан, ону этген, муну этген. Нече муъжизаты бар пайхаммарны. Бир арив гьакъыллы адам бу сагьат арабызда бар буса, шо мен айтгъан чакъы барын да жыйып, хат деп шиъру къуруп бола шо ерде. Гьа, шо мен айтгъан чакъыны шиърулдан айтып къоюп бола, масала. Шо гьадисни охума ярай буса, шо шиърулда охумагъа ярай. Бу Набигъат, къардашлар, пайхаммарны макътай, макътай, макътай. Пайхаммар къарай, машаллагь. Пайхаммар не айтгъан бугъар? «لا يفض الله فاك». Аллагь сени авзунгну къурутмасын, сени авзунгну, Аллагь сени авзунга баракат салсын, я Аллагь, деп айтгъан пайхаммар. Ону гьакъында айта, шо адам, Набигъат, 120 йыл яшар эди, 120 йыл. Бир тиши де тюшмей. Оьмюрюнде бир керен де шо Набигъатны бир керен де тиши авурмады. 120 йыл яшады. Нече тиши тюшсе, янгыдан аппакъ тиши чыгъып къала болгъан. Шо пайхаммарны дуасы саялы. Сени авзунг къурумасын, сени авзунг баракатлы турсун, я Набигъат. Неге? Пайхаммар рази шо охуйгъан шо нашидлеге. Пайхаммарны макътап. Пайхаммарны заманында болгъан, къардашлар, Суат деп айтагъан гиши, ол гиши пайхаммарны сёге болгъан, яман зат эте болгъан. Пайхаммар не айтгъан ону гьакъындан? Пайхаммар айтгъан, вообще, гьали бусурманлар чы бары да. Шо Суатны ким къайда гёрсе, шону къаны гьалал, оьлтюрюгюз шону. Къара, бу уллу зат. Муну къардашы бар, башгъасы бар. Я Расул, айта бу къардашына, сагъа пайхаммар шулай айтып къойду сагъа. Любой ерде сени бусурманлар гёрсе, оьлтюрежек. Вели бар пайхаммарны уьстюне, пайхаммар рагьмулу, гечежек сени. Бу пайхаммарны уьстюне бара. Пайхаммар баягъы рагьмучу, бу айта, шо сени сёкген, сени яман сёкген, шо затман, Саатман, Суат. Мен гелгенмен сени гечме айтып. Пайхаммар ондан гечме де гечген, шо Суат шиъручу болгъан, арапланы бир адаты болгъан, гьали бола о бир затлары, адатланы, бу арапланы адатларына любой затгъа къарап, адам къарап шиъру айтып къоя болгъан. Шо шиъру айтма башлагъан шо гиши. نبئت أن رسول الله أوعدني، والعفو عند رسول الله مأمور. مهلا هداك الذي أعطاك نافلة القرآن فيه مواعظ وتفصيل. لا تأخذني بأقوال الوشاة ولم أذنب ولو كثرت في الأقاويل. Шо адам шиъру айтма башлагъан. Маънасы, общий маънасы, мен эшитдим дей, пайхаммар мени душмангъа санагъанны, ну, халкъ арасында оьлтюрсюн деп айтгъанны. Мен билемен, пайхаммарны къырыйына барса, пайхаммардан умут этме ярай, гечежек деп айтды. О пайхаммар гьар заманда Къуранны ичинде ваъзаларындан шо ваъзаланып гелген. Мен булай халкъ мени гьакъымдан сёйлесе де, мен олай гюнагьчы да тюгюлмен деп айтып, шо гиччирек шиъру охугъан. Пайхаммар къарап, вай, я машаллагь, бу иманына зат этип, пайхаммар бугъар гечген мундан. Гечгенни уьстевюне, уьстюнде халаты болгъан Пайхаммар. Рази болуп шо охугъан шиъругъа, чечип халатын гийдирген шо. Гьали Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къардашлар, биз билебиз. Пайхаммарны гьадислери бар бир нече минг. Оланы ичинде сиз де билесиз, биз де биле, савлай дюнья биле, бар алты китап бар, оьзю дюньягъа токъташгъан китаплар. Дюньяда бар дейди айтгъан. Ёкъдур дюньяны ичинде, шу алты да китапны ичинде бир сама токъташман деп айтагъан адам ёкъдур, бир авлия болуп къалмаса тюгюл. Олар биринчиси Бухари, Муслим, Насаи, Тирмизи, Абу Давуд, Ибн Мажа. Муна шу алты китап бар. Олагъа айта Сигьагьу Ситта дей. Алты да токъташгъан гьадис, савлай дюнья токъташгъан. Шу къолумда буса мени китап, шу мен айтгъан Насаи деп айтагъан китап. Сунану Насаи. Пайхаммарны шу Сунану Насаи, Насаи деп айтагъан китабы. Пайхаммарны гьакъында язгъан алты да китапны бириси шу. Муну ичинде яза 712-нчи гьадис. Бу биринчи, бир том бар, дагъы ёкъ. 712-нчи гьадис. مر عمر بحسان بن ثابت وهو ينشد في المسجد فلحظ إليه فقال: قد أنشدت وفيه من هو خير منك. ثم التفت إلى أبي هريرة فقال. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам межитде. Пайхаммар гечинген, алейгьиссалату вассалам. Сиз билесиз, Пайхаммарны шиъручусу ким болгъан? Гьассан, Сабитни уланы. Гьассан. Гьассан гире межит ичинде, Абу Гьурайра, уллу асгьаба, Умар асгьаба гире. А къарай, Гьассан не эте? Пайхаммаргъа мавлид охуй, нашид охуй. Межит ичинде, Пайхаммарны межитинде, Пайхаммар гечинген сонг нашид охуй, мавлид, любой бир мавлид охуй. Бай, Умар асгьаба эшитмеген чи, может, о гёрмеген саялы. Умар асгьаба бу не этип барагъанын билмей, яман къарагъан бугъар. О заманда бу Гьассан оьзю де бир осал адам деп яза китапларда, бек билеген адам болгъан, но булай къатты адам болмагъан, булай къаркъарасы осал адам болгъан. О заманда зат эте, Гьассан айта: «Эй, Умар, мен шу нашидни, шу мавлидни охуй эдим шу межитде, сенден де яхшы адам бар эди шунда». То есть Пайхаммар да бар эди шунда. Сенден де яхшы адам кимдир о? Пайхаммар. Шо Пайхаммар бар ерде де охуй эдим мен шуну шунда. Шо Пайхаммар магъа бир зат да айтмагъан эди. О заманда шону токъташдырмакъ учун айта Абу Гьурайра. О, бу кёмек сюе гьали, поддержка сюе Абу Гьурайрадан. «Я Абу Гьурайра, – дей, – أسمعت رسول الله يقول, сен эшитмединг дагъы Пайхаммар айтагъан сёзню? أجب عني، اللهم أيده بروح القدس. Гьей, Гьассан, сен оху, сен айт шо нашидни, шо капирлеге мени гьакъымдан мени сакъла сен, мени таза экенни халкъгъа айт. Аллагь, шу Гьассангъа сен Жабрайыл малайикни берип кёмек эт шугъар, Аллагь», – деп айтып, шу сёзлени айтгъанда сен бармы эдинг, Абу Гьурайра, деп айта. «اللهم نعم». Абу Гьурайра айтгъан: «Мен бар эдим шонда, шо сёзлени Гьассангъа шо нашид охуйгъан заманда шо сёзню айтагъанда, я Умар, мен де бар эдим шо межит ичинде». Гьадис. Нашид охума ярайгъаны гьадис. Гьали энни доказать этме тарыкъсан бизин жагьиллеге, именно не зат охугъан. Ярамаса именно нечик охугъан. О Пайхаммарны заманында, Пайхаммарны заманында адам бармы, ёкъса бар? Пайхаммарны заманында ибадат этеген адам бармы? Пайхаммарны межитинде нечик болгъан? Пайхаммарны нече межити болгъан? Пайхаммарны межит уьюне къарасагъыз, о гьали бар суратларда. Айша ята болгъан, къатыны, и Пайхаммар да ята болгъан. Уьчюнчю адамгъа ер болмагъан. Муна экевге чыгъара, может, 2 метрден, 2 метрден шулай гиччи ожакъ. Пайхаммарны йимик къайсы яшайбыз биз? Пайхаммарны йимик къайсы? Пайхаммар шарбаллар гийген. Вообще Пайхаммар шарбаллар бары европейский зат бар. Пайхаммарныки узун халаты болгъан, чалмасы болгъан ва башгъасы болгъан. Пайхаммарны йимик болуп болмам, Пайхаммарны йимик адамлар болмагъан сонг, о Пайхаммарны амалын этип боламы биз йимиклер? Ону учун, жагьиллер, сиз бизге айтгъан чакъы, масала, кёбюсю гьалда бизге айтгъан чакъы, бир шей гьадислер, бу бир эки-уьч гьадис, къардашлар. Олай нече гьадислер бар. О нече гьадислер бар экенге далил затдыр имам Навави мавлид этген, охугъан мавлидлени, шиъруланы, Субукилер охугъан, башгъасы, уллу имамлар, барысы да шиъруланы, Пайхаммарны макътай туруп гелген олар барысы да. Бу гьадислени гёрмей тюгюл чю, барын да гёрюп гелген. Биз гьали янгы гёрюп айланабыз. Бирдагъы мавлид охума ярайгъангъа, халкъ этип ярай десегиз, халкъгъа бирдагъы далил. Шо Насаи деп айтагъан китап. Шо сагьигь китапланы бириси, алты да сагьигь китапланы бириси, 5436-нчы гьадисде, Пайхаммар гьадиси, алейгьиссалату вассалам. Пайхаммар гирген межитге. Межит ичинде олтургъан асгьабалар. Гьалкъа болуп, дёнгерек болуп олтургъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам булагъа къарап айта: «ما أجلسكم؟» Бу айтгъан: «Неге олтургъансыз? Не себепден олтургъансыз мунда?» Булар не айта, асгьабалар? قالوا: جلسنا ندعو الله ونحمده على ما هدانا لدينه ومن علينا بك. Биз олтургъанбыз шунда, Аллагьгъа дуа этебиз, Аллагьгъа макътав этебиз. Бизин Аллагьу Таала динине тюзлеген саягъа, дин исламгъа, ва дагъы да Аллагь бизге сени берген саягъа, Аллагь бизге сени умметинг этген саягъа, биз шунда шюкюрлюк этебиз. Мавлет охуй, зикру эте, дуалар эте. О заманда Пайхаммар о сёзню эшитген заманда: «اللهم ما أجلسكم إلا ذلك». Пайхаммар айта: «Сиз Аллагьны ант этип боламысыз? Именно шогъар олтургъанбыз, дагъы мурадыбыз ёкъ. Именно шогъар олтургъан ант этип боламысыз?» Бу айта: «Вай, Расул, неге айтды экен бизге?» Бу айта: «اللهم ما أجلسنا إلا ذلك». Аллагь учун биз барыбыз ант этебиз, дей, асгьабалар айта. «Я Расулаллагь, бизин дагъы мурадыбыз ёкъ. Аллагь бизин динге тюзлеген саялы, бусурманлар этген саялы, Аллагь бизге сени берген саялы, Мугьаммадны, саллаллагьу алайгьи ва салламны берген саялы, бизин ону умматындан этген саялы, жыйылгъанбыз шунда». Пайхаммар айта: «أما إني لم أستحلفكم تهمة لكم، وإنما أتاني جبريل عليه السلام فأخبرني أن الله عز وجل يباهي بكم الملائكة». Мен сизге, дей, шеклик этип ант этдирмедим мен сизге. Инанмай тюгюлмен мен сизге, мен сизге инанаман, дей. Амма бу сагьат, муна бу сагьат магъа Жабрайыл малайик гелип айтды, шо сен алдынгдагъы, Пайхаммаргъа айта, шо алдынгдагъы асгьабаларындан дёгерек олтуруп, шолар этеген дуалагъа, шолар этеген, масала, мавлети болсун, зикрусу болсун, Аллагь малайиклеге базына тура сизин булан. Шолай Аллагь сизин базынар йимик, не ибадатыгъызны билме сюйген эди деп айта. Муна ана бир дагъы, къардашлар, далил. Олай далиллер китап ичи тыгъылып толгъан, къардашлар. Тыгъылып толгъан. Гюп-гюндюз чыгъып, аппачыкъ гюн бар. Адам гёзлерин юмуп, гюн ёкъ десе, гюн ёкъ чу да, гёзлеринг ачсанг болажакъ. Шону йимик, тюнегюн намаз башлагъан адам булай китапны вообще тюшюнде де гёрмеген, вообще булай китап бар экен деп билмей вообще. О кюйде нече китап бар олай охума тарыкълы. Ону учун олай Пайхаммар этген. А о заиф гьадис. Гьадисни заифин, токъташгъан, ону охумакъ учун халкъ 30 йыл, 40 йыллар охуй. О заманда да бирев сорав берсе, къоркъа туруп, я, хата болуп къалсам, Аллагь сакъласын, Пайхаммарны затына хата айтып къойсам деп, масала, жавап бермей, уьйге баргъанда китап ачып къарай. Шо жагьилге сора сен бу сагьат, муна бу сагьат сагъа жавап бережек. Ону учун вёрегиз, вёре, жагьиллер, шо мавлетлер биз этеген Пайхаммар заманында да именно шулай болмаса да, Пайхаммар заман именно шулай сокълар ичмесе де, именно шу мавлетни охумаса да, шо ярайгъанлыкъгъа далиллер кёп бар, къардашлар. Пайхаммарны алейгьиссалату вассаламгъа дагъы да айтгъан аяты бар Аллагьу Тааланы. О не аят десегиз: «قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا». صدق الله العظيم. Сен айт, дей, Мугьаммадгъа айта Аллагьу Таала, Пайхаммаргъа, алейгьиссалату вассалам. Сен айт о халкъгъа, бары халкъгъа, Аллагьны берген сыйлыгъына да, Аллагь берген рагьмугъа да, шондан шолар сююнсюн, дей. Муна бугюн Пайхаммар тувгъан, алейгьиссалату вассаламны, иншаллагь, шо Пайхаммарны биз умматынданбыз. Биз лап болмасакъ да, шоланы санавуна гиребиз биз, лап да мекенли бусурманлар санамасакъ да, бизин атыбыз бар, иншаллагь, бусурман деп айтып, «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله». Барыбыз да биз иман шагьадат гелтиребиз, къардашлар. Аллагь айта, сен олагъа айт, Аллагь берген сыйлыкъгъа да, Аллагь берген оьзюне рагьмугъа да олар сююнсюн, дей. Бугюн де сююнмей, мавлет охумай, дагъы къачан сююнме тарыкъ? Аллагьу Таала бизин Пайхаммарны умматындан этгенге сююнмей, дагъы къачан сююнейик биз? Аллагь бизин шо лап да дюньяда айтылгъан Пайхаммарны умматындан этгенге, ону макътамай, яда ону, огъар салават салгъанда сююнмей, дагъы неден сююнейик биз? Аллагь не айтгъан Пайхаммаргъа? «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Мен сени йибергенмен савлай дюньягъа только рагьмат учун. Азап учун тюгюл, Пайхаммар гелген бизге рагьмат. Бугюн Пайхаммар тюшген, къардашлар, дюньягъа яралгъан. О бары да халкъгъа рагьмат, къардашлар. Нечесе минг халкъ жагьаннемге гирме тарыкълар, харт деп женнетге чыгъып къалды. Нечесе минг халкъ оьзлеге балагь тюшме тарыкълар, Пайхаммарны дуасына харт деп бу якъгъа чыгъып къалды. Ону учун Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны макътама тарыкъ, макътама да макътажакъбыз, иншаллагь. Дагъы да лап уллу заты, Пайхаммарны, мен геч тюгюлмен, геч боламса, геч къоярсыз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам савлай дюнья биле. Маккадан Мадинагъа гёчеген заманда бирев охумагъан, савлай Мадина халкъ чыкъгъан тюгюл Пайхаммарны къаршыламагъа. Бир жума къалгъан Маккадан Мадинагъа гелгенчеге. Гьали бир мавлет этемисен, мавлет бола десенг, биревню иши бар, биревню заты бар. А о вакъти Бар халкъ биле, Мадинадан чыкъгъан понедельник, итни гюню чыкъгъан деп эшитген бар халкъ, савлай бир жума бар халкъ биле. Савлай бир жума Мадинада иш юрюлмей, бар халкъ затгъа чыкъгъан, юртну башына чыкъгъан, гьалигине Расулуллагь гелип къалажакъ деп айтып. Баягъы савлай юрт ичинде халкъ ёкъ, къайда о затда, юрт ягъасына, къайда юрт, савлай Мадина чыкъгъан, барысы да зат охума башлагъан. Гьали биз шо мавлетни охужакъбыз, Аллагь буюрса, гьали шо олтургъанда, иншааллагь. Савлай Мадина халкъы: «طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا». Шо мавлет бар чы, гьали биз охужакъбыз. Шону охугъан савлай Мадинаны жамааты. Пайхаммар шону арасында огъар гьадис бар. Гьали шону айтса шо яшлар, огъар гьадис бар дей. Я, савлай дюнья охуй ону. Савлай дюнья биле ону. Оьзю пайхаммар, оьзю пайхаммарлыгъына кемчилик тюгюлмю? Оьзю гёрген кюйде гьарам эте буса пайхаммар, бу чу гьарам этме десе, о пайхаммар тюгюл чю шо. Оьзю боламыса, масала, шону бир иче турамыса, пайхаммар шону айтып да боламыса, шо шону айтмаса, пайхаммар деп айтагъан адам шолай адам. Биз айтмай къойсакъ, может, къутулуп къалма болабыз биз, зайып. А пайхаммар къутулмай. Пайхаммар Аллагь борч этип берген, о таблигъ етишдирсин деп айтды. О пайхаммарны, уже пайхаммар тюгюл олай адам. Ону учун пайхаммар ону ярагъан, ярама да ярагъан, ва пайхаммар ону эшитме де эшитген. Ону учун, иншааллагь, шо мавлетни охужакъбыз, иншааллагь. Сиз де охугъуз, сонг да жагьиллер, шу интернет деп айтагъан, сиз танымайгъан, яда буса таныймысагъыз да, бар халкъ сёйлей, бир тайпа халкъ сёйлей, булар вагьабистлер дей, яда буса булар бир дагъы биз ар дей. Бу шекли алимлер арасына тюшме терс. Бу ерде бар, гюнню аппачыкъ алимлер бар сизге. Бирев де сёйлемеген шолагъа. Нет, о тарыкъ тюгюл сагъа. Именно бар халкъ сёйлей бу, яда онда дей, яда мунда къыйышмай дей. Нет, именно шону гьакъында. Ону учун да, яшлар, жагьиллер, гьакъылыгъызны жыйыгъыз. Ата-анагъызгъа да яхшы, вообще сиз оьзюгюз ахыратыгъызгъа да яхшы, иншааллагь. Ваъзабызны битиребиз. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.